Sibingelele bangcwele nantambama egameni likaJesu. Sesiside isikhathi singakwazi ukukhuluma, singakwazi ukuthetha, singakwazi ukubuwa. It's been too long without saying anything, without sharing the word of God. Yeah, but I like to say Jesus is still on the throne. We are going to preach this gospel and nothing will stop us. Wherever we go, God is opening new doors for us to continue to spread the gospel through social media without limitation, without wherever we go, God opening new doors for us. So as I'm speaking, I like to say all is well. Uthi uMxolisi Mbete ungayi kwengenzeki kuye. Angazi yini ofisa ukuthi uNkulunkulu akwenzele yona, kodwa ngithanda ukuthi ungayikho engenzeki kuye. Ungayikho engenzeki kuye. Yes. uNkulunkulu uyalithanda abantwana bakaNkulunkulu. uNkulunkulu uyalithanda, akalandaba lokuthi uyisimo bani, akalandaba lokuthi unemali, akalandaba lokuthi u-poor, akalandaba lokuthi u-rich, but God loves you. John, as he say in his word, John 3 verse 16, "For God so loved the world, he gives only begotten Son, so that whoever believe in him will not perish but will have eternal life." We are believing God not because we need something. Yes, he said, "Ask anything in my name, I will do." But I want to say we believe more in God just for us to have an eternal life after that, because there is a life after that. There is a life after that. Where will you spend your eternity? Uzoyichitha apho ngunaphakade yakho. Eish, angazi inkosi yami, akusikho la bengifuna ukuya khona. Kodwa bengithi ngilibingelele, ngithi ngisaphila, inkosi iyangithanda, inkosi ingigcinile. Themba lani inkosi iligcinile lemndeni yenu. Sibonga uNkulunkulu, sithi Nkosi enamandla, lantambama nampa abantu abakho. Sigcinele bona Baba ngendawo ngendawo. All over Africa, out of Africa, in every continent, wherever they watch this video. Keep them safe in your umbrella, my God. We pray for peace in Africa. Baba onamandla, we pray for peace in every countries wherever. We see, Baba onamandla, izimpi ziyavuka. We see, Baba onamandla, izizwe zizwane. Nkulunkulu wami, let your will be done, my Father. Laphalala igazi eCalvary, malingachitheki futhi elinye igazi. Ngoba leli elisuka lichitheke okwamanje, Nkosi, alikwazi ukususa izono somuntu. Kodwa liyabe, uNkulunkulu wami, uSathane esenza imisebenzi yakhe ngalo. Linye igazi elachithekela ukuthi abantu basindiswe ngelika Jesu Kristu eCalvary. Let your will be done, my Father. Let your people be protected. Ngizolikhuthaza ukuthi ungayikho engenzeki kuye. Uzokwenza konke. Kukhona lapha kukhuluma khona encwadini kaMchumayeli. Uthi uMchumayeli 3 verse 1, konke kulesikhathi sakho esimisiwe njalo kulesikhathi sayo yonke indaba ngaphansi kwamazulu. Kulesikhathi sokuzalwa, kulesikhathi sokufa, kulesikhathi sokuhlanyela, kulesikhathi sokusiphuna. In each and everything, in each and every season, uNkulunkulu uyabekwazi. I don't know your season, I don't know what you are going through, but I want to say to you, sizodlula leso sikhathi. Be blessed, have a blessed night. Whoever will watch this video, I ask you to continue share, continue comment, continue subscribe on our channel, continue follow on our Facebook page as we spread the gospel of Jesus Christ. Let us not fear to spread this gospel so that people can be saved. Because on the kingdom of darkness, they are not sleeping, they continue advancing the kingdom of the devil. So as child of God, let us continue spread this gospel. Be blessed. Apologize ku-shooting ngathi ngisendaweni engathi dark. Yeah, it's because of poor lights that I'm using, but I believe as time goes on, gonna be clear. Be blessed. Amen.